Prynhawn da, a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar lefel A Mathemateg yn bendant Taflegrau ac yn cael ei redeg gan Dr Netol o Ysgol Gymraeg Taflegrau. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os ydych gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ac ateb a byddwn yn ymdrechu I ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda'r recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. So, croeso nôl i'r sesiwn nesaf, lefel A Mathemateg, ac heddi, beth dwi'n mynd I wneud, fi'n mynd I ffocysu ar Taflegrau. So, mae'r cynnwys y sesiwn heddi, byddwn ni'n gweithio trwyddo'r dechrau sef atgof bach am beth yw'r reolau swfat ac sut I ddefnyddio swfat, datrys hafaliadau I weld uchder mwyaf, amser hedfan, cofio reolau I ddelio gyda pellter fforweddol ac gobeithio byddwn ni'n gweld cwestiynau arholiad. So I ddechrau, beth gyntaf yw I cofio'r dull o ddefnyddio swfat. Ac yn bendant, gyda swfat, mae'n rhaid ni cofio I ysgrifennu lawr y lythrennau ac cofio bod pob un yn sefyll am newidyn gwahanol. Ac mae S yn sefyll am y dadleoliad, mae bedol yn sefyll am y cyflymder cychwynnol, mae V yn sefyll am y cyflymder terfynol, A yw'r cyflymiad, T yw'r amser. A gyda'r 5 newidyn yma, mae modd ysgrifennu lawr neu atgof bach eitha gyflym I weld beth yw'r hafaliad am swfat. Gyntaf yw V yn hafu U plus AT. Mae'r ail un hefyd gallu bod yn V squared yw U squared plus da a S. Mae modd cael S yw UT plus half AT squared. A mae modd defnyddio rein I datrys beth yw unrhyw un mewn sefyllfa eitha syml ble ni ddim yn gwybod 2 allan o'r 5 newidyn. Ond mewn blwyddyn 20, mae rhaid ni defnyddio'r holl wybodaeth yma I edrych ar taflegrau, neu'n Saesneg projectile. So beth sy'n digwydd wrth I rhywbeth yn cael ei taflu ar ongl penodol I datrys beth yw werth yr ongl wrth I amser mynd heibio ac hefyd beth yw'r bianedd neu'r cyflymder terfynol ar ôl teithio rhywfaint o bellter. So, yn y sesiwn heddi, cofiwch nawr, dyma'r hafaliadau, dylech chi wedi dysgu, os chi wedi dysgu'r hafaliadau yma, mae modd I ni parhau gyda'r sesiwn. Os chi'n gweld bod chi'n cael trafferth cofio nhw, neu trafferth cofio sut I ddefnyddio nhw, mae hwn yn gwaith blwyddyn 10 a dyma'r sesiwn nes I ddo ar Carlam Cymru. So ewch nôl I edrych ar gwaith AS, just I atgofio eich hunan am beth I wneud. So nawr, mae modd I ni aildrefnu rein I ddangos beth yw uchder mwyaf. So os ni'n edrych nawr, uchder mwyaf. Mae'r uchder mwyaf yw wrth I rhywbeth cael ei daflu, bydd yn teithio ar hyd y llinell nes bod yn cyrraedd y pwynt uchaf ar yr llinell yma, a mae'r modd I ni ddatrys beth yw werth uchder yma. Os ni'n edrych, ni gallu dewis un o'r hafaliadau swfat I cael V squared yn hafal U squared plus 2AS. Ni gallu edrych ar y sefyllfa sydd gyda ni. Gyda'r sefyllfa yma, beth ni'n gweld yw bod V, y cyflymder terfynol ar y pwynt yma, right ar y top. Bydd y cyflymder I fyny, I lawr, yn yr chelyn bydd gwerth hyn yn 0. Bydd y cyflymder cychwynnol yn dibynnu ar y cyflymder dechrau,
So right lawr yn y gwaelod, cyflymder dechrau ar ongl o'r uchelyn x. Ac felly, os ti'n cofio bod hwn yn mynd i bod yn i bedol o'r gwerth ac lluosi gyda sin yr ongl alpha wedi sgwario. Mae'r cyflymiad yn dibynnu ar lleoliad, sef lleoliad y ddaear, ac mae y cyflymiad yn dibynnu ar disgyrchiant. Yn ei weithiau yn ysgrifennu'r G i cynrychioli'r disgyrchiant. A mae gwerth G ni'n defnyddio yn 9.8. So, un rhif i gofio fel arfer. So fan hyn nawr ni'n gallu gweld bod y uchder mwyaf, os ni'n defnyddio SE i ddangos yr uchelyn Y, beth ni'n gweld yw mae hwn yn symleiddio i bedol sy'n alpha wedi sgwario yn hafal i 2G SE. Ac felly mae'r uchder mwyaf yn gallu cael ei ysgrifennu gan defnyddio i bedol sy'n alpha wedi sgwario rannu gyda 2G. So nawr, yn yr uned yma, yn uned 4, ni wedi symud i ffwrdd o defnyddio Uwch yn eitha syml i aildrefnu, so ni'n gallu defnyddio mewn dull penodol, ac yn y dull yma ni'n chwilio am uchder mwyaf o unrhyw peth sydd yn cael ei taflu neu saethu ar ongl penodol o'r llorweddol. Mae'r amser am yr uchder mwyaf yn gallu cael ei datrys yn yr un modd. Dewiswch un o'r hafaliadau Uwch arall sy'n cynnwys amser y tro hyn, y bachau d yn haflu u plus at. A beth ni'n gweld eto yn yr un modd, mae'r cyflymder terfynol i'r uchder mwyaf, so cofiwch bod hon dim ond yn penodol i'r uchder mwyaf, yn mynd i bod yn 0. Bydd yr cyflymder cychwynnol eto yn i bedol sin alpha, ond bydd cyflymiad yn tynnu G, ac felly mae modd aildrefnu yn eitha gyflym i cael ateb am hyn, rannu gyda G. So nawr, i grynhoi, beth sydd gyda ni yw diffiniad syml am pellter neu'r uchder mwyaf, ac hefyd mae yna amser mwyaf gyda ni. Mae modd i ni defnyddio hwn i ateb unrhyw cwestiynau sydd yn sôn am yr uchder teithio neu'r amser hedfan. So fan hyn, ni wedi edrych ar cwestiwn bach, sef cwestiwn i ddefnyddio'r 2 hyfaliad, jyst i sicrhau bod ni'n deall y cwestiwn. So mae cwestiwn fel hyn nawr yn gofyn, yn ystod arddangosfa tan gwyllt, mae roced yn cael ei saethu i'r awyr, gyda cyflymder cychwynnol o 70 metr y ddeiliad, felly i bedol. Mae'r ongl o 75 gradd uwchben y llorweddol. Mae'r ffiws wedi amseru i gynnar roced yn union fel y mae'n cyrraedd y bwynt uchaf uwchben y ddaear. So, cwestiwn A, oes modd cyfrifo'r uchder? Mae'r silffoedd yn ffrwydro. I'r amser yn cwestiwn B yw faint o amser sy'n mynd heibio. Cwestiwn A, beth yw'r uchder? So eto, mewn arholiad, os ydych chi methu cofio hyn, bydd modd i chi mynd nôl i'r Uwch greiddiol ac yn gyflym iawn, bydd chi'n aildrefnu am sefyllfa ble mae cyflymder terfynol yn hafel i 0. Mae hyn yn hollol bwysig oherwydd beth mae hyn yn golygu yw pob tro mae'r hafaliad yma yn symleiddio i bedol wedi sgwario rannu gyda 2G. Ond cofiwch mae'r i bedol yn yr uchelyn Y. Ac felly mae rhaid i ni sgwario i bedol sy'n yr ongl rannu gyda 2G. Ac yn y cwestiwn yma, beth sydd gyda ni yw
rifau penodol, sef 70 metr yr eiliad, llosi gyda sain o 75 wedi ei sgwario, holl peth rannu gyda 2 llosi gyda 9.8. Os ni'n gweithio trwy'r cwestiwn yma, bydd ni'n cael ateb o 233 metr. So mae hyn yn golygu mae'r uchder yn yr lle'n y, mae'r roced yn teithio yn 233 metr. So ni'n gallu gweld pa mor pwerus mae'r hyfaliad yma oherwydd ni wedi colli un o'r newidynau, sef y cyflymder terfynol oherwydd ni dim ond yn ffocysu ar y pwynt uchaf. Yn yr un modd, cwestiwn B, faint o amser sy'n mynd heibio rhwng lancio'r roced a'r ffrwydrad? Wel, eto, ni gallu gwneud y syth mewn gan defnyddio'r hyfaliad yma, sydd wedi symleiddio o un o'r hafaliadau swfa, ond mae T yn hafal i bedol sin alpha rannu gyda G. Mewn bynnu'r rifau 70 sin o 75 rannu gyda 9.8. Ac eto, trwy mewn bynnu rifau mewn i'r cyfriannau, bydd chi'n cael ateb o 6.9 eiliad. So nawr, i wneud synwyr o beth ni'n newydd wneud, ni wedi defnyddio'r hafaliadau swfa sydd wedi symleiddio oherwydd maen nhw dim ond yn gallu cael ei defnyddio yn y sefyllfa yma sef uchder mwyaf, oherwydd mae'r holl cwestiwn yn dibynnu ar cyflymder terfynol yn bod yn hafal i 0. A nawr mae syniad gyda ni o amser teithio i'r uchder mwyaf. Mae'r ateb gyda ni o'r uchder mwyaf, sef 233 metr. Ond, wrth i'r amser mynd heibio, mae modd i ni nid jyst ffocysu ar uchder mwyaf, efallai bod ni moyn canolbwyntio ar yr holl amser hedfan. Os ni moyn ffocysu ar y holl amser hedfan, bydd modd i ni eto datrys yr hyfaliad, aildrefnu un o'r hafaliadau swfa. Enghraifft, dewyswch un sydd yn defnyddio T mwyn aildrefnu am T. A beth bydd ni'n gweld yw, os ni'n edrych am amser hedfan, bydd rhaid ni deall bod ffocws ni yn mynd i bod ar y lle'n y, so mae'r pellter i fyny, yn mynd i bod yn hafal i'r cyflymder i fyny, so cofio bydd i bedol y yn i bedol sin alpha, llosi gyda T, ac bydd hwn yn minus hanner G T wedi sgwario. So, hyn beth bydd ni'n gweld yw, os mae'r roced neu unrhyw beth yn mynd i fyny ac nôl lawr i'r lleoliad gwreiddiol, bydd y pellter i fyny o'r pwynt cychwyn i pwynt glanio a mynd i bod yn 0. So mae'r uchder teithiwyd o fan hyn, reit nôl i'r lleoliad gyntaf yn mynd i bod yn 0. Mae'r cyflymder yn i bedol sin alpha, llosi gyda T, minus hanner G T wedi sgwario. A mae modd i ni nawr ffactorio allan 0 yn T i bedol sin alpha minus hanner G T. Ac ni gallu gweld mae yna mwy nag un ateb i hyn. So naill ai T yn hafal i 0, sef y pwynt cychwyn, neu bydd T yn hafal i 2 i bedol sin alpha rannu gyda G. Ac felly, beth ni'n gweld yw mae'r hyfaliad hyn yn tebyg iawn i'r amser i'r pwynt uchaf. A mae'r amser i'r pwynt uchaf dim ond yn i bedol sin alpha rannu gyda G. Ac i osgoi wneud hwn pob tro,
y ffordd gorau yw I gofio hyn. Dyna pam dwi wedi rhoi yma yn syth. Oherwydd y ffordd gorau I cael yr amser hedfan yw I gyfrifo'r amser i'r pwynt uchaf ac wedyn doblu'r ateb. Felly, I grynhoi, beth byddwch chi'n gweld yw doblu'r amser i'r pwynt uchaf I cael ateb o 2 I bedol sy'n alpha rannu gyda G. Neu, os chi'n datrys yr yfaliad I cael y 2 ateb gywir, sicr bod chi'n deall bod 2 ateb wedi mae T hafel I 0 yw'r pwynt cychwyn, ac yn amser o 2 I bedol sy'n alpha rannu gyda G, dyna'r amser arall mae'n cymryd I glanio eto. Okay. Os ni'n dod nôl I cwestiwn fel hyn nawr, ni'n gallu dod nôl i'r syniad o ran C i'r cwestiwn. So, yn y ran diwethaf i'r cwestiwn, o'n i wedi gwneud cwestiwn ble mae uchder wedi cael ei cyfrifo o 233 metr. Ni hefyd wedi datrys beth yw'r amser i'r uchder mwyaf. Ac felly, os ni'n edrych nawr, mae'r amser i'r uchder mwyaf yn hafal I 6.9 eiliad, ac mae'r cwestiwn yn gofyn I cyfrifo'r amser hedfan. So mewn arholiad, gobeithio bydd hwn yn cwestiwn gyflym I chi, oherwydd yn lle mynd trwy'r holl camoedd ceisio defnyddio sŵfa, chi'n just dwblu'r amser i'r pwynt uchaf. So 2 lluosi 6.9 eiliad yn 13.8 eiliad. Mae hyn yn gweithio oni bai bod y pwynt cychwyn a'r pwynt glanio ar yr un uchder. Weithiau bydd cwestiynau yn dechrau ar un uchder ond wedyn glanio ar uchder gwahanol, a bydd rhaid bod yn ofalus wrth delio gyda cwestiynau fel hyn. So, I grynhoi ar y echelin mae modd I nawr trosglwyddo'r holl wybodaeth i'r llorweddol. Ac felly, os ni wedi gweld yn barod bod amser teithio yn T yn hafel I 2 I bedol sy'n alpha rannu gyda G, beth bydd ni'n gweld yw bydd pellter dim ond yn bianedd lluosi gyda amser, ac felly mae'r pellter llorweddol yn y cyflymder neu bianedd yn yr chelyn X ar hyd y llorweddol lluosi gyda'r amser. Ond ni wedi defnyddio'r amser mewn ffurf o'r popeth ni wedi gweithio arno yn y chelyn yn vertigol. A ni'n gallu gweld yw beth sydd gyda ni yw I bedol wedi sgwario lluosi gyda 2 cos alpha sin alpha rannu gyda G, a gan defnyddio un o'r trigs ni'n gallu datrys modd o cael I bedol wedi sgwario lluosi gyda sin 2 alpha rannu gyda G. So, I mynd nôl i'r cwestiwn cyn bod hir, beth ni'n gallu gwneud yw gweld. Yn y sesiwn hyd at nawr, ni wedi gweld lot o wybodaeth I torri holl wybodaeth naill yn y vertigol neu yn y llorweddol. Ond cofiwch, yn y cwestiwn roced, beth ni'n gwneud hyd at nawr, ni wedi datrys lan o'r chelyn Mae modd mynd nôl i'r cwestiwn I datrys yr chelyn X, ond hefyd, gyda'r gwybodaeth am yr chelyn X ac bydd modd mynd nôl, clymu popeth nôl I datrys y dadluroliad yn y llinell syth. Ac felly cofiwch, os ni'n newid i'r llorweddol, ni'n defnyddio cos alpha, os ni'n defnyddio'r vertigol, ni'n defnyddio sin alpha, oherwydd mae modd I ni gwahanu nhw yn y cydrannau X ac Y. Yn yr un modd, mae modd I ni cyfuno nhw'r ddau nôl at ei gilydd, ac reit ar y gwaelod mae rhain yn hollol bwysig ni'n defnyddio nhw'n aml iawn, oherwydd os ni'n gwybod yr chelyn X ac Y, mae modd I ni datrys yr gwerth ac hefyd y cyfeiriad hyn. So, mae modd I ni edrych ar cwestiwn roced unwaith eto a dechrau
cael syniad o pob rhan o gwybodaeth dwi'n sôn am. So eto, yn rhan A, ni wedi darganfod beth yw'r uchder, sef 233 metr. Mae'r amser i'r uchder fwyaf gyda ni, ac hefyd mae'r amser teithio gyda ni hefyd o 13.8 eiliad. So dyna popeth ni wedi wneud yn y cwestiwn A, B a rhan 2. Nawr, mae'r cwestiwn, dal yr un cwestiwn, ond rhan C, beth yw dadleoli llorweddol y roced pan fydd yn ffrwydro? So mae cwestiwn yn gofyn i ni, beth yw'r dadleoli llorweddol y roced pan fydd yn ffrwydro? So, faint ydy'r gwerth y pellter ar hyd y llorweddol cyn i'r roced ffrwydro? Ac mae hwn gobeithio yn eitha syml. Cofiwch hafaliadau bianedd yn hafal i pellter rannu gyda amser, ond i ni'n cofio bod i bedol yn hafal i'r dadleoliad y pellter rannu gyda amser, neu mae hwn yn cael ei aildrefnu i'r dadleoliad neu'r pellter yn hafal i'r cyflymder lluosi gyda amser. Mae i bedol ar ongl o 75 gradd, ac felly mae bwysig bod ni'n cofio bod hwn yn i bedol x, ac felly mae rhaid ni nid sin tro hyn, ond cos yr ongl lluosi gyda t, ac felly beth sydd gyda ni yw 70 cos 75 lluosi gyda amser, oherwydd ni chwilio am y pellter i'r pwynt uchaf, bydd y amser yn 6.9 eiliad, ac bydd ateb o 125 metr. So nawr, beth sydd gyda ni yw roced sydd yn cael ei saethu gyda cyflymder cychwynnol o 70 metr yr eiliad. Mae'r ongl mae'n teithio yw 75 gradd, ac mae'n ffrwydro gyda uchder o 233 metr. Mae'n teithio 125 metr ar hyd y chorweddol, ac mae'n cymryd 6.9 eiliad. Mae cwestiwn D yn gofyn ni beth yw dadleoli llwyr o'r pwynt lansio i'r pwynt uchaf. Felly, beth yw'r llinell o ble mae'n cychwyn a ble mae'n ffrwydro, ac beth yw'r ongl rhwng y ddau. So beth ni'n gallu gwneud yw cymryd y dau llinell vector sydd gyda ni, sef 125, ac mae'r uchder yn 233, a beth ni'n gweld bod hyn yn creu triongl ongl sgwar, a beth ni'n ceisio datrys yw'r llinell yw'r hypotenuse, ac felly bydd dadleoli llwyr yn hafal i'r ail isradd 233 wedi sgwario, adio 125 wedi sgwario. Mae hyn yn cyfateb i ateb o 264 metr. So nawr mae syniad gyda ni o pellter mae'r roced yn teithio, sef 264 metr, ac hefyd mae'r ongl gallu cael ei datrys oherwydd yn y sleid diwethaf wedi sôn am cyfuno trwy defnyddio tan i'r -1 o'r 233 rhannu gyda 125, sydd yn rhoi ongl o 61.8 gradd. Mae cwestiwn hyn yn cwestiwn defnyddiol i ni, oherwydd beth ni wedi wneud, ni wedi defnyddio'r reolau am uchder mwyaf, amser i'r pwynt uchaf, ac wedyn ni wedi cymryd yr atebion yma a ni wedi gweithio nôl i ddatrys yr hyd o'r pwynt cychwyn i'r pwynt ffrwydro, ac hefyd yr ongl rhwng y pwynt cychwyn a ffrwydro. Ond sylweddoli bod hwn yn digwydd mewn siap syml lan i'r pwynt uchaf. Mae hefyd modd gweld cwestiynau fwy anodd.
So os ni'n arafu lawr, just am munud i weld, yn y sesiwn heddi, ni wedi gweld swfat, atgof bach o sut i defnyddio'r hafaliadau. Ni wedi gweld sut i aildrefnu'r hafaliadau swfat i cael uchder mwyaf, ac ni hefyd wedi defnyddio'r hafaliad am uchder mwyaf i ddatrys cwestiwn am tanedd gwyllt. Ni hefyd wedi edrych ar hafaliadau am amser hedfan ac yr amser i'r pwynt uchaf. Ni wedi gweld sut i datrys pellter chorweddol a bod nhw'n fath i sicrhau bod ni'n ffocysu os mae'r pwynt cychwyn a pwynt glanio yn dechrau ar un modd. Mae hyn yn golygu bod y dadleoliad yn y chelyn Y yn 0 metr, ac mae hwn gallu bod yn gwahanol mewn cwestiynau gwahanol. Ac yn olaf, ni wedi edrych ar cyfuno yn vertigol a chorweddol, sef sut i wedi dod ar gwybodaeth o'r vertigol a chorweddol nôl at ei gilydd. So nawr, y cwestiwn bach sy'n gallu fod yn anoddach oherwydd beth sy'n sefyll mas o'r diagram yw mae'r pwynt cychwyn a'r pwynt glanio yn gwahanol. So beth ni'n mynd i wneud yw edrych ar y hafaliad, swfat, a sicrhau nhw'n ni'n gwybod ble i ddechrau. So mae gwybodaeth, mae lot o wybodaeth gyda ni. Ni gallu gweld bod y cyflymder cychwynnol gyda ni. Mae ongl wedi cael ei roi yn y diagram, a nawr mae'n modd amser i darllen y cwestiwn. So mae chwaraewr tennis yn ennill gêm yn stadiwm tennis ac yn taro pêl i'r stondinau ar 30 metr yr eirad ac ongl o 50 gradd uwchben ei chorweddol. Ar ei ffordd i lawr, mae'r bêl yn cael ei dal gan oelwyr 10 metr uwchben pwynt lle cafodd y bêl ei tharo. Cwestiwn A. Cyfrifwch yr amser mae'n cymryd y bêl tennis i gyrraedd y gwylir. So, faint o amser mae'n cymryd i teithio, nid i'r pwynt uchaf, ond i pwynt ar hyd y taflegrau yma. So, o fan hyn, byddwn yn heibio'r pwynt uchder uchaf, amlwg bod e'n ar ei ffordd nôl lawr. So beth bydd rhaid ni'n wneud yw i ddatrys am yr amser trwy defnyddio swfat, ond mewn dull efallai gwahanol. So os ni'n meddwl nawr, ni gallu gweld yn yr chelyn Y, mae'r cyflymder cychwynnol, amser i deithio nid i'r uchder uchaf, nid i'r holl ffordd ar draws, ond i'r person sydd yn eistedd ac yn dal y bêl. Mae hyn yn adio gyda hanner a T wedi sgwario. Os ni'n dechrau meddwl, os gwerthoedd i pob un o'r rhain, byddwn ni'n gallu gweld bod y pellter teithio yn y chelyn Y yn hafal i 10 metr. So mae'n mynd i fyny 10 metr. Ac felly mae'n modd os mae 10 fan hyn. Mae'r cyflymder cychwynnol yn mynd i bod yn hafal i 30 sy'n 45. A ni'n cymryd yr ateb lan fan hyn i fod yn 21.2. Ni'n ceisio darganfod beth yw T, so ni'n gadael T fel mae, ac mae hyn yn mynd i bod yn minus hanner G T wedi sgwario. Minus hanner G T wedi sgwario. Ond ni'n gwybod yn barod bod G, gwerth G yn 9.8, ac eto bydd hyn yn minus 4.9, oherwydd hanner 9.8. Os ni'n aildrefnu hyn, byddwn ni'n gallu aildrefnu i'r ochr chwith i cael 4.9 T wedi sgwario, tynnu 21.2 T, adio 10 yn hafal i 0. A beth sydd yn sefyll mas fan hyn yw mae rhaid i ni datrys am gwerthoedd T. Mae modd gweld bod hwn yn hafaliad quadratic a ni gallu defnyddio'r
minus b plus minus ail istrad b wedi sgwario minus 4 ac popeth rannu gyda 2a. Ac rwy'n hyderus erbyn blwyddyn 20, fe chi'n gwybod bod a, b, c yn cael ei mewnbynnu, ac os chi'n mewnbynnu nhw, fe chi'n cael 2 gwerth am amser 0.53 eiliad ac amser o 3.79 eiliad. Y cwestiwn A, cyfrifwch yr amser mae'n cymryd i'r bêl tennis gyrraedd gwyliwr. Beth yw maint a chyfeiriad y bêl a'r effaith? So yn cwestiwn A, dwi'n eitha hyderus wrth edrych ar y 2 opsiwn sydd gyda ni, bod amser t o 3.79 yn cyfateb i ochr dde, oherwydd bydd yr ateb o 0.53 yn cyfateb i'r ochr chwith ar y ffordd i fyny. So mae'r ateb i A yn 3.79 eiliad. Nawr mae cwestiwn B yn gofyn beth yw maint a chyfeiriad cyflymder y bêl a'r effaith. So mae cwestiwn yma nawr yn gofyn ar diwedd y siwrne beth ydy'r maint a chyfeiriad y bêl yma. So os ni'n meddwl nawr beth yw gwerth yn yr chelyn x, beth ni'n gweld yw'r ar hyd yr chelyn x, ni'n cofio i ddefnyddio i bedol cos 45 ac bydd hwn yn cyfateb i cyflymder cychwynnol ar hyd y chelyn x o 21.2 metr yr eiliad. Ond, ni gyd yn cofio bod yr cyflymder ar hyd y chorweddol yn gyson ac dyma'r ateb ar holl ffordd ar hyd y chorweddol. So ac felly, ni wedi darganfod gwerth y chorweddol yn 21.2 metr yr eiliad draw fan hyn. So mae hyn yn 21.2. Ond, beth ydy gwerth y cyflymder terfynol wrth i'r bêl glanio yn y dwylo ar ochr dde? So mae modd nawr datrys hwn oherwydd mae'r amser gyda ni, ac felly os ni'n darganfod y cyflymder terfynol, bydd ni'n gallu gweld bod i bedol y plus a t. Ni ail drefnu hwn i fod yn 21.2 oherwydd ni wedi datrys hyn yn gynharach, minus g t, ond mae gwerthoedd g t gyda ni sef 9.8 lluosi gyda 3.7. Ac bydd hwn yn rhoi ateb o minus 15.9 metr yr eiliad. Ac os ni'n symud i slaid newydd, jyst yn i chi roi'r gwybodaeth at ei gilydd, beth sydd gyda ni nawr yw mae'r pêl yn teithio ac yn glanio ar pwynt. Ni newydd cyfrifo bod y cyflymder ar hyd y chorweddol yn gwerth 21.2 metr yr eiliad, ac mae'r bêl yn symud i lawr gyda bianed o minus 15.9 oherwydd ni wedi defnyddio'r amser hedfan i'r dwylo i ddatrys y gwerth yma. So mae modd nawr cyfuno popeth nôl at ei gilydd, a beth chi'n gweld, mae hyn yn creu unwaith eto triongl sgwâr, ble mae rhaid ni datrys gwerth y hypotenws. Beth sydd gyda ni yw ail istradd 21.2 wedi sgwario, adio minus 15.9 wedi sgwario, yn rhoi gwerth o 26.5 metr yr eiliad. So dyna'r cyflymder mae'r bêl yn glanio yn y dwylo. Rhan nesaf y cwestiwn yw i ddarganfod beth ydy'r ongl. A felly, cofiwch nawr bod tan
This one o'r dau gwerth, sef y chelyn y rannu gyda x, so minus 15.9 rannu gyda 21.2, ac bydd yr ongl yn hafal i 36.9 gradd lawr o'r ffordd weddol. So 36.9. So os ni'n gwneud diagram bach, ni'n cael ongl theta yn tra 36.9 ac bydd y cyflymder yn 26.5 metr i'r eiliad. Mae cwestiwn fel hyn nawr, ni wedi eto defnyddio popeth o'r dechrau i'r diwedd. Ni wedi defnyddio'r hafaliadau swfat. Ni wedi aildrefnu gan cynnwys y termau am disgyrchiant, a ni wedi torri mewn i'r cydrannau y chelyn x ac y, ac wedyn i cael y marciau llawn, ni wedi defnyddio'r gwybodaeth yn yr chelyn x ac y i cyfuno nhw at ei gilydd gan defnyddio Pythagoras ac reol tan, wel, nid reol tan, ond jyst y ffaith y tan, y ddwy o hyd yn rhoi'r ongl i ni. Yn lle ffocysu ar dau enghraifft bach, ni'n gallu gweld cwestiwn olaf, cwestiwn cyn papurau sydd 1 yn gwerth 5 marc, ail ran yn gwerth 3, gyda'n olaf yn gwerth 4. So beth sydd o blaen ni nawr, sydd cwestiwn sy'n gofyn bod pwyntiau sydd â pellter 18 metr rhyngddyn nhw ar lawr llorweddol yw A a B. So weithiau mewn mathemateg a gwersi ffiseg neu gwersi gwyddoniaeth a mathemateg, mae diagramau'n werthfawr i ni. So mae pwynt A gyda ni ac mae pwynt B gyda ni. Weithiau mae B gallu edrych fel 13 ar nodiadau fi. So, fan hyn nawr, pwyntiau sydd gyda pellter o 18 metr. So mae pellter rhwng y dau pwynt yn 18 metr. Mae gwrthych P yn cael ei daflu o A tuag at B gyda cyflymder o 15 metr eiliad ar ongl 60 gradd. So ni'n gallu labelu P gyda ongl o 60 gradd ac mae'r cyflymder yn 15 metr yr eiliad. Ac mae'r Q yn cael ei daflu o B tuag at A chyflymder o V ar ongl 30 gradd. So mae'r ongl yn llai ac felly nid yw'r diagram i unrhyw raddfa o gwbl, ond just sicrhau bod chi'n cofio bod yr ongl yn llai. Ac dydyn ni ddim yn gwybod gwerth y cyflymder. Cwestiwn A, dargan fyddwch gwerth y cyflymder. So, beth nes i wneud nawr yw edrych ar y cwestiwn a meddwl pryd bydd y ddau gwrthych yn cael yr gwerth fi. Yr unig pwynt mae hyn yn mynd i digwydd yw pryd mae'r ddau yn nhw yn taro ei gilydd. Bydd hyn yn digwydd pryd mae pellter vertigol am P yn hafal i'r pellter vertigol am Q. So, beth dyn ni'n rhaid i wneud yw cofio hwn. So, os ni'n mynd i'r dechrau, mae hyn yn digwydd pryd mae'r ddau nhw gyda'r un pellter vertigol, bydd y dau nhw yn bwrw ei gilydd. Ac felly bydd y cyflymder yn gallu cael ei ddatrys trwy hyn. So, S, Y, am P, mynd i bod yn hafal i bedol T, ond cofiwch yn yr chelyn Y, minus hanner G, T, wedi ei sgwario. Bydd hyn yn yr un modd, gallu cael ei sgwennu allan am y ddau nhw. A beth ni'n gallu gweld yw os ni'n cyfuno'r ddau, so ni'n gweud bod SYP yn hafal i SYP
Q. Byddwn i chi ysgrifennu allan bod yr cyflymder cychwynnol I bedol y ta minus hanner g ta wedi sgwario yn hafal I bedol y, ond nid I bedol y bydd hwn yw gwerth fi, y gwerth ni chwilio am, ta minus hanner g ta wedi sgwario. Ac felly, ni chi gweld yn eitha gyflym, mae nifer o dermau yn canslo. Ac beth sydd ar ôl yw I bedol y, a nawr mae modd I ni ysgrifennu allan beth yw gwerth I bedol y, sef 15 sy'n 60 ta, ond does dim angen I allan y ta, oherwydd nhw hefyd yn canslo, ac bydd hwn yn hafal I gwerth fi, ond nid fi yw hwn, ond yn yr llun y sy'n 30. Ac felly bydd gwerth fi, oherwydd bydd y ddau nhw yn taro I gilydd ar yr un illter, yn hafal I 15 sy'n 60 rannu gyda sy'n 30. Mae hwn yn hafal I 15 llosgi gyda yn hafal I 25.98 neu talgrannu I 26 metr yr eiliad. So, mae cwestiwn fel hyn yn gallu bod yn fwy anoddach, ond cofiwch beth ni wedi gweld yw yn yr un modd mae'r cwestiwn y chwaraewr tennis, ni wedi sicrhau bod ni'n edrych ar pellter gwahanol. Yn y cwestiwn yma, oherwydd mae dau gwrthrych yn cael ei daflu neu cael ei saethu, ni gallu hefyd yn chwilio am y pwynt ble mae'r ddau yn nhw ar yr un uchder. Ac trwy wneud hyn, mae'r peth mwyaf bwerus sydd gyda ni yw'r ffaith bod ni'n gallu cyfuno'r ddau a ddweud bod un yn hafal i'r llall. Ac mae lot o'r termau wedyn yn cael leu o'r hyfaliad ac mae'r holl peth yn symleiddio lot fwy. So, yn y 2 munud sydd ar ôl, ni hefyd nawr gallu edrych ar ran B. Dangoswch mae 0.6 eiliad yw'r amser o'r daflu i'r gwrthdrawiad. So, beth mae rhaid ni wneud yw chwilio am yr amser i'r gwrthdrawiad. Gwybod bod hyn yn cwestiwn anodd, neu ni gallu gweithio trwyddo fe. So beth dwi wedi wneud yw, dwi wedi ychwanegu'r holl atebion. So os yw'n gwylio'r sesiwn, chi darllen trwy'r atebion, neu ar ôl y sesiwn, bydd popeth ar Carlan Cymru barod I chi weithio trwyddo. Ac os mae nodiadau fi ddim yn glir, bydd y nodiadau ar-lein hefyd yn cynnwys yr atebion I chi ddarllen trwyddo yn amser eich hunan. So, diolch I bawb sydd wedi ymuno heddi, ac gobeithio gweld chi yn y sesiwn nesaf.